Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv thiab nrog rau ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, cia siab tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Los ntsib nrog rau kuv nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 29 lub 6 hli 2025, kuj vam cia siab tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob rau ntawm xov xwm kuv coj tham nyob rau hnub no kuj yog me ntsis xov xwm txog rau ntawm tsov rog sib tua nyob li ntawm teb chaws Israel thiab nrog rau ntawm Gaza. Tom qab ntawd los mus kuj yog me ntsis xov xwm nyob li ntawm Donald Trump kuj tau muaj kev soj ntsuam nyob li ntawm Netanyahu tus coj ntawm teb chaws Israel txog rau ntawm tej teeb meem tshwm sim txog rau ntawm ko tsov rog ntau thiab. Nyob rau ntawm xov xwm ua ntej ntawm no raws li cov ntaub ntawv xov xwm tshaj tawm nyob rau hnub tim 29 nyob rau hnub no hais tias, raws li kev tshaj tawm nyob rau ntawm tuam ceeb Gaza City tau muab nthuav tawm nyob rau hnub no, nyob rau ntawm lawv kaj xuas saib xyuas kev kho mob nkeeg ntawm pab pawg Hamas kuj tau muaj kev tshaj tawm los mus hais tias, cov tub rog Israel lawv tau qhib xam tua los mus muaj txog rau ntawm kev tua cov missile tuaj mus rau hauv cheeb tsam ntawm Gaza, ua rau muaj cov neeg tuag yam tsawg kawg yog 81 leeg, nyob rau hauv kuj yog muaj neeg laus thiab nrog rau me nyuam yaus. Dua li ntawm cov tuag 81 leeg ntawd lawm kuj yog muaj cov raug mob li ntawm 400 leej thiab. Nyob rau ntawm 24 xuab moos dhau los no xwb uas yog lawv tau muaj kev sib tua yam hnyav kawg nkaus los rau tam sim no los sis yog poob nyob rau vas xaum tawm los rau vas thiv no, pom tau hais tias 24 xuab moos dhau los no xwb cov tub rog Israel lawv tau qhib xam tua missile tuaj mus ua rau muaj cov neeg raug mob tuag coob kawg nkaus nyob rau hauv Gaza. Nrog rau kev ntawd nyob li ntawm pab tha na thib npos lis Donald Trump kuj tau muaj kev soj thiab nrog rau nthuav tawm hais tias Israel thiab nrog rau cov tub rog Hamas los mus rau tam sim no tseem tsis tau muaj kev sib tham txog rau qhov tshiab yuav tso tseg txog ntawm ko tsov rog sib tua. Rau qhov ntawd los mus Donald Trump tau muaj kev sib tham nrog rau tus coj ntawm teb chaws Israel Netanyahu kuj tau muaj kev sib tham hais tias nyob rau lub as thiv los tom ntej no, lawv yuav tau muaj kev sib tham nyob li ntawm lav thab npas Qatar thiab nrog rau kev ntawd, lav thab npas Qatar kuj muaj kev koom tes nrog rau Egypt yuav muaj kev sib tham txog rau ntawm kev tso tseg tsov rog nyob li ntawm Israel thiab nrog rau cov tub rog Gaza thiab. Mas tsis tas li ntawd xwb, nyob rau tam sim no yog ib qho ua rau ob pab pawg muaj teeb meem kev kub ntxhov txog rau ntawm ko tsov rog rov qab los sib tua nyob rau ntev kawg nkaus los mus rau tam sim no. Rau qhov ntawd xov xwm tseem muab nthuav tawm hais tias Israel thiab nrog rau cov tub rog Hamas twb tau muaj kev sib tham zaum tshiab nyob rau tim 19 thaum uas yog lub 4 hlis dhau los ntawd lawm. Tab sis los rau tam sim no rov qab tshwm sim txog rau ntawm kev sib tua, mas kev sib tham nyob rau zaum ntawd kuj yog tsis tseeb meej pes tsawg, ob tog los kuj yog sib tham tsis muaj chaw txawb chaw rau. Mas yog li ntawd nyob rau zaum no kuj yog ib qho kev tawm tsam tshiab uas yog vas xaum tawm los rau vas thiv nyob rau hnub no, ua rau muaj teeb meem tshwm sim cov neeg tuag coob txog li ntawm 81 leeg 24 xuab moos los no xwb thiab. Los mus rau xov xwm txuas ntxiv rau tom ntej ntawm no, raws li ntaub ntawv xov xwm tshaj tawm nyob rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tau muab tshaj tawm tim 29 nyob rau hnub no hais tias, pab tha na thib npos lis Donald Trump tus coj ntawm teb chaws Amelikas kuj tau sib tham nrog rau Benjamin Netanyahu tus coj ntawm teb chaws Israel. Los rau tam sim no hais txog rau ntawm kev sib tham zaum no kuj yog muaj kev soj nug txog rau ntawm lawv cov plaub ntug lossis lawv tias qhab dim thu ca liv lossis yog kev corruption. Mas kev soj ntsuam nyob rau ntawm Amelikas nyob rau zaum no kuj yog ib qho pom tau hais tias Donald Trump tau tshaj tawm nws yog qho Donald Trump lossis Amelikas tsis tuaj yeem yuav lees txais tau txog rau ntawm Netanyahu tau muaj kev corruption lossis yog thu ca liv li no los thiab. Nrog rau ua ke ntawd Donald Trump kuj tau muaj kev tshaj tawm hais tias lav thab npas Washington lawv tau muaj kev pab txog rau ntawm cov nyiaj txiag ntau txhiab lab dollar toj rau ib lub xyoos no mus pab rau teb chaws ntau ntau lub nyob rau ntiaj teb no. Rau qhov ntawd kuj yog ib qho los pab rau ntawm Israel. Yog li ntawd Israel thiab nrog rau Amelikas tam sim no yuav tau muaj kev sib tham soj ntsuam txog rau ntawm kev corruption thiab. Tom qab ntawd los mus Donald Trump kuj tau muaj kev tshaj tawm me ntsis ntxiv hais tias los rau tam sim no Amelikas tsis muaj txoj hau kev yuav los mus lees txais tau tej teeb meem tshwm sim zoo li ntawm no, thiab tsis tas li ntawd xwb nws yuav tsis yeem swb uas yog tso tej teeb meem li no tshwm sim. Nrog rau kev ntawd Trump txawm hais ntxiv hais tias yam uas yog Netanyahu tab tom ntsib teeb meem nyob rau tam sim no yog ib qho hais txog rau ntawm teeb meem tshwm sim uas yog nyob rau hauv lawv lub teb chaws txog rau ntawm tsov rog ntau ntau, hais txog rau ntawm kev sib tua tshwm sim tsov rog mus rau Gaza, cov tub rog Hamas. Nrog rau kev ntawd kuj tseem muaj kev sib tua nrog rau teb chaws Iran nyob rau caij nyoog no thiab. Tom qab kev sib tham nyob li ntawm Netanyahu kuj tau muaj kev tshaj tawm nyob rau ntawm uas yog X hais tias, kuj ua tsaug rau ntawm tus coj ntawm teb chaws Amelikas uas yog tau muaj kev sib tham thiab tso siab ntswg siab. Zaum no nws kuj yog ib zaug uas yog kev sib tham nyob rau sab hnub tuaj ncua nruab nrab lossis tog nruab nrab yam loj kawg nkaus dua ib zaug ntxiv. Dua li ntawd lawm xov xwm tseem muab tshaj tawm los mus txog rau ntawm Netanyahu hais tias, nyob li ntawm Netanyahu thiab nrog rau tus poj niam hu tias Sarah Netanyahu lossis nws tus poj niam, kuj yog hais txog rau ntawm kev ua hauj lwm qab rooj lossis lawv tias hab xim npun ntawm no, mas nws kuj yog ib qho teeb meem tshwm sim txog rau ntawm lawv. Mas qhov ntawm no yog kev corruption ntawm uas yog nkawd ib nkawm niam txiv no, mas cov nyiaj uas yog kev corruption ntawm no ntau txog li ntawm 260,000 dollar lossis yog yuav txog li ntawm 8.47 lab npas. Qhov no yog ib qho kev corruption dua li ntawd lawm xov xwm hais txog rau ntawm kev soj ntsuam ntawm Netanyahu kev corruption. Qhov ntawm no lawv tseem muab nthuav tawm tias lawv tseem muaj kev soj ntsuam lossis yog cov kws liaj choj tseem muaj kev soj ntsuam nyob rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim nyob rau hauv teb chaws Israel. Qhov no pom tau hais tias yog ib qho uas yog kev siv cov nyiaj ntau kawg nkaus los ua qee yam nyob rau caij nyoog no. Los mus rau xov xwm txuas ntxiv ntawm no raws li ntau ntawm xov xwm tshaj tawm nyob rau ntawm tsev ua lub luag hauj lwm tsev tshaj xov xwm tuam ceeb Washington lawv tau tshaj tawm nyob rau hnub no hais tias, nyob li ntawm Marco Rubio, nws kuj yog tus sawv cev nyob rau ntawm lawv kab xeem txawv teb chaws teb chaws Amelikas tau muab nthuav tawm txog rau ntawm lub teb chaws Iran thiab nrog rau yog Israel tau muaj kev sib tua nyob rau ob hnub dhau los no. Xov xwm kuj tau muab tshaj tawm los mus hais tias nyob rau tam sim no hais txog rau ntawm yawg Marco Rubio, nws yog tus sawv cev nyob rau ntawm kab xeem txawv teb chaws teb chaws Amelikas tau muaj kev tshaj tawm hais txog rau ntawm Iran tau nquag hu hais txog rau ntawm kev txhom yawg Rafael Grossi tus coj saib xyuas ntawm uas yog lawv kab xeem pha las ngas lossis yog kev saib xyuas ntawm pab pawg ua lub luag hauj lwm pa la mos nus lossis yog nuclear ntawm teb chaws IAEA. Nrog rau ua ke ntawd kuj nquag hu hais txog rau ntawm kev txhom nyob rau zaum no thaum uas yog lawv txhom tau yuav tsum muab tus yawg ntawm no tua pov tseg vim yog nws tau ua qee yam uas yog tshaj qhov uas yog lees tau lawm. Yog li ntawd Amelikas kuj yog thov los mus pab nam lossis hais txog rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim nyob rau zaum no thiab. Nyob li ntawm Rubio kuj tau hais tias tam sim no teb chaws Amelikas kuj yog muaj kev sawv cev yog txhawb nqa txog rau ntawm IAEA. Tsis tas li ntawd xwb lawv kuj tseem yuav muaj kev nchuav peev lossis yog nchuav nyiaj txiag rau ntawm kev soj ntsuam thiab. Nyob rau ntawm lav thab pos Washington kuj nquag hu rau ntawm Iran uas yog kom muaj kev lees txog rau ntawm kev ruaj khov nyob li ntawm kev txhom neeg uas nyob rau ntawm IAEA nyob rau zaum no. Dhau qhov ntawd los mus nyob li ntawm yawg Abbas Araghchi, nws kuj yog tus coj sawv cev ntawm lawv kab xeem txawv teb chaws teb chaws Iran kuj tau hais tias yawg Rafael Grossi tus coj ntawm IAEA tam sim no tsis muaj kev tso cai rau nws nkag los rau teb chaws txuas ntxiv lawm, vim yog nws tau muaj kev nthuav tawm qee yam ua rau Iran tsis txaus siab rau ntawm IAEA. Raws li ntawd lawm lawv yuav tsis tso cai rau ntawm IAEA yuav los ua nuclear nyob rau ntau cheeb tsam txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Tag nrho ntawm no kuj yog ntau ntawm xov xwm tshaj tawm txog rau ntawm tej teeb meem tshwm sim nyob rau caij nyoog no pom tau tias muaj tsov rog tshwm sim kub ntxhov kawg nkaus nyob rau lub ntiaj teb. Yog li ntawd peb ho sib cog soj txuas ntxiv rau tom ntej no hais tias ua li yuav muaj teeb meem tshwm sim txog rau ntawm tsov rog li cas txuas ntxiv thiab. Kuj ua tsaug tag nrho rau cov niam cov txiv uas nej tseem qee lub sij hawm koom nrog rau kuv xov xwm los txog rau sij hawm no. Peb mam sib cog saib mloog rau xov xwm tshiab tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.